Preparationally, আপোনালোকক স্বাগতম Ancient Indian History MCQ series আজিৰ lecture আমি start কৰো আহক Today's first question is consider the following statement The Buddha belonged to a small Gana known as Shakya Gana and was a Kshatriya. As per Upanishad, ultimately both the Atman and the Brahman were one. Statement 3. There is no mention of women thinkers in Upanishad. Statement 4. As per Vanaprastha ashram, one had to live in the forest and meditate. So, এইখিনি statementor ভিতৰত কোনটো শুদ্ধ উত্তৰটো আপোনালোকে প্ৰথমে নিজে প্ৰশ্নটো উত্তৰ কৰিবলৈ চাব তাৰ পিছত আমি দিয়া আনসাৰটো লগত ম্যাচ কৰি চাব So, এই প্ৰশ্নটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব C দেখা পাইছে আনসাৰ is C that is 1 2 and 4 So, গম পাইছো 3 to ভুল হৈছে আহকচোন অলপ explanation খিনি পঢ়ি লওঁ কি হয় So, Buddha was born in Lumbini etu last class ot ami gom paisilu a part of Shakyagana and he was a Kshatriya Buddha Gautam Buddha mane Buddha Dev Lumbini janmo hoisil aru Shakyaganar asil aru teo Kshatriya asil ঠিক আছে many of the Upanishad thinkers felt that there was something permanent in the universe that would last even after death They describe this as the Atman or the individual soul and the Brahmana or the universal soul. So, আমাৰ যিখিনি উপনিষদ আছে সেই উপনিষদৰ যিখিনি thinkers তেওঁলোকে ভাবিছিল তেওঁলোকে ফিল কৰিছিল যে কিছুমান বস্তু পার্মানেন্ট হৈ যায় মানে মৃত্যুৰ পাছতো যি থাকি যায় ইউনিভাৰ্সত আৰু সেইবিলাকক তেওঁলোকে কৈছিল আত্মান বা ইন্ডিভিজুয়াল সোল আৰু ব্ৰাহ্মণ বা ইউনিভাৰ্সাল সোল সো মনত ৰাখিব আত্মান মানে ইন্ডিভিজুয়াল সোল আৰু ব্ৰাহ্মণ মানে ইউনিভাৰ্সাল সোল বুলি তেওঁলোকে কৈছিল They believed that ultimately both the Atman and the Brahman were one. Most Upanishad thinkers were men, especially Brahmanis and Rajas. So Brahmin মানে Upanishad thinker to maximum মানে many asil, right? Our maximum, especially Brahmins বা Rajas asil. Occasionally, there is mention of women thinkers such as Gargi, who was famous for her learning and participated in debates held in royal courts. 4 ashramas were recognized: Brahmacharya, Grihastha, Vanaprastha, and Samnyasa. So, female যিখিনি উপনিষদ থিংকাৰ আছিল বহুত কম আছিল তাৰ ভিতৰত এগৰাকী গাৰ্গী বুলি এগৰাকী আছিল যি নেকি ৰয়েল কোৰ্টৰ মানে আমাৰ ৰজাৰ যিখন সভা আছিল তাতো ডিবেটত পাৰ্ট লৈছিল চাৰিখন আশ্ৰমৰ কথা গম পোৱা যায় লাইক এইখন বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় Brahmacharya, Grihastha, Vanaprastha, and Sannyasa. Brahmin, Kshatriya, and Vaishya men were expected to lead simple lives and study the Vedas during the early years of their life. Then they have to marry and live as householders. Then they have to live in the forest and meditate, Vanaprastha. And finally, they have to give up everything and become sannyasa. So, আমি গম পালো যে চাৰিখন আশ্ৰমৰ কথা মেনশন আছিল ব্ৰহ্মচৰ্য গৃহস্থ বনপ্ৰস্থ আৰু সন্ন্যাসী এই যে আপোনাৰ সো এই ব্ৰাহ্মণ মেনখিনিয়ে ঠিক আছে তেওঁলোকে মানে তেওঁলোকক পৰা এক্সপেক্ট ৰাখা আছিল যে তেওঁলোকে সিম্পল লিভছ মানে সিম্পল লাইফষ্টাইল ৰাখে আৰু তেওঁলোকৰ জীৱনৰ প্ৰথম সময়ছোৱা early years of their life তেওঁলোকে কি কৰে বেদাখিনি পঢ়ি বেদেশ আমাৰ বেদখিনি পঢ়ি পেলাই তেওঁলোকে মানে শিকে ৰাইট আৰু সেই যে বেদ পঢ়ে মানে আৰ্লি পিৰিয়ডত ব্ৰাহ্মণ ক্ষত্ৰিয় আৰু বৈশ্য সকলে সেই সময়ছোৱা যি সময়ছোৱা তেওঁলোকে বেদখিনি অধ্যয়ন কৰে সিম্পল লাইফষ্টাইল ফলো কৰে সেইখিনি তেওঁলোকৰ কোৱা হয় ব্ৰহ্মচৰ্য তাৰ পাছত তেওঁলোকে বিয়া পাতে আৰু এটা মানে সাংসাৰিক জীৱন ধাৰণ কৰিবলৈ লয় যাক নেকি আমি কওঁ গৃহস্থ
আৰু তাৰ পাছত তেওঁলোকৰ পৰা এইটো এক্সপেক্ট ৰখা যায় যে তেওঁলোক ফৰেষ্টলৈ গুচি যায়, হাবি জংঘললৈ গৈ পেলাই মেডিটেশ্যন কৰে, আৰু সেইকণ সময়ক কোৱা হয় বনপ্ৰস্থ বুলি। আৰু ইয়াৰ পাছত কি এক্সপেক্ট ৰখা হয়, বনপ্ৰস্থৰ পাছত তেওঁলোকে সকলোবিলাক এৰি দিয়ে, লাইফৰ সকলোখিনি এক্সপেক্টেশ্যন এৰি পেলাই সন্ন্যাসী বনি যায়, তাকে কোৱা হয় আমাৰ সন্ন্যাসী। আমি গম পালো ব্ৰাহ্মচৰ্য প্ৰথম সময়ছোৱা, গৃহস্থ বিয়া পতাৰ পাছত দেন বনপ্ৰস্থ যেতিয়া জংঘললৈ যায়গৈ, আৰু সন্ন্যাসী মানে আমাৰ যিটো সন্ন্যাসীপন বুলি কওঁ আমি, সেইটো সময়ত তেওঁলোকে সকলো এৰি পেলাই গুচি যায়। চ' এই কুৱেশ্যনটোত আকৌ এবাৰ যদি আমি ষ্টেটমেণ্টখিনি চাওঁ তেতিয়া আৰু ক্লিয়াৰ হৈ যাব। প্ৰথমটো দেখিলো যে দ্য বুদ্ধ বিলংছ টু এ স্মল গানা নন এজ সত্যগানা এণ্ড ৱাজ এ ক্ষত্ৰিয়। এইটো সত্য হয়, ইজ ট্ৰু, কাৰণ তেওঁ লুম্বিনীত জন্মগ্ৰহণ কৰিছিল, সত্যগানাত আৰু ক্ষত্ৰিয় আছিল। Then as per Upanishad, ultimately both the Atman and Brahman were one. Okay. আমি গম পালো যে ব্ৰাহ্মণসকল আৰু আত্মান মানে ইণ্ডিভিজুৱেল সোল আৰু ব্ৰাহ্মণ মানে ইউনিভাৰ্চেল সোল, কিন্তু আল্টিমেটলি তেওঁলোক ওৱান। মানে কেনেকে ওৱান, যাতে মৃত্যুৰ পাছতো তেওঁলোক পাৰ্মানেণ্ট হৈ ৰৈ যায়। There is no mention of women thinkers in Upanishad. ভুল হৈছে, কাৰণ গাৰ্গী বুলি এগৰাকীৰ নাম আমি দেখা পাওঁ ওমেন থিংকাৰৰ, যি নেকি ৰয়েল কোৰ্টৰ ডিবেটতো পাৰ্টিচিপেট কৰিছিল। দেন এজ পাৰ বনপ্ৰস্থ আশ্ৰম, ওৱান হেভ টু লিভ ইন ফৰেষ্ট এণ্ড মেডিটেট। হয়, আমি গম পালো ব্ৰাহ্মচৰ্যৰ পাছত গৃহস্থৰ পাছত বনপ্ৰস্থ আছে, য'ত নেকি তেওঁলোক ফৰেষ্টলৈ গৈ পেলাই মেডিটেশ্যন কৰিবলৈ, আৰু তাৰ পাছতহে সন্ন্যাসী হয়। চ' 1, 2 and 4 is correct, 3 is wrong, so correct option is C. Now coming to the next question, it is an early type of Buddhist monastery consisting of an open court surrounded by open cells accessible through an entrance porch, and these were originally constructed to shelter the monks when it became difficult for them to lead the wanderer's life. Which of the following have been addressed in above statement? Vihara, stupa, shaitya and jhana. So এইটো কোৱা গৈছে যে এনেকুৱা এখন বুদ্ধিষ্ট মনেষ্টেৰী কথা, আৰ্লি টাইপ অফ বুদ্ধিষ্ট মনেষ্টেৰী, যিখন অপেন কোৰ্টটোত চাৰিওফালে অপেন চেলছ থাকে, যাৰ এখন এন্ট্ৰেন্স পৰ্চ থাকে, আৰু সেইবিলাক বনোৱা হৈছিল মংখিনিক চেল্টাৰ দিবৰ কাৰণে, মংখিনিক থাকিবৰ কাৰণে, কাৰণ তেওঁলোকে যাতে ৱেণ্ডাৰাৰ্ছ লাইফ, তেওঁলোকে যে ইফালৰ এজেগাৰ পৰা আন জেগালৈ যায়, তেতিয়া তেওঁলোকৰ যাতে একো প্ৰব্লেম নহয়। সেই যে আৰ্লি টাইপ অফ বুদ্ধিষ্ট মনেষ্টেৰী আছিল, তাক কি নামেৰে আমি এড্ৰেছ কৰোঁ? বিহাৰা নে, স্তূপা নে, চেতিয়া নে, জংঘল? ভালকৈ ভাবক, উত্তৰটো দিয়ক। আৰু কাৰেক্ট আনচাৰ এইটো ক্ষেত্ৰত হ'ব এ, দেট ইজ বিহাৰা। বিহাৰা বুলি কোৱা হৈছিল, য'ত নেকি মংছখিনি চেল্টাৰ দিয়া হৈছিল। চ' বিহাৰা, early type of Buddhist monastery consisting of an open court surrounded by open cells accessible through an entrance porch. The viharas in India were originally constructed to shelter the monks during the rainy season when it became difficult for them to lead the wanderer's life. I hope this is clear to you. Now, বাকিখিনি কথা গম পাই লওঁ আহক। স্তূপা মানে হৈছে বুদ্ধিষ্ট কমেমৰেটিভ মনুমেণ্ট, usually housing sacred relics associated with the Buddha and other saintly persons. The hemispherical form of the stupa appears to have derived from pre-Buddhist burial mound in India. ঠিক আছে, স্তূপাখিনি আমি দেখিছো কি হয়, বুদ্ধিষ্ট কমেমৰেটিভ মনুমেণ্ট হয়, আৰু এইখিনিক দেখা যায় বুদ্ধিষ্ট বাৰিয়াল মঞ্চ, মানে য'ত নেকি কবৰ দিয়া হৈছিল, সেনেকুৱাৰ পৰা এটা ডিৰাইভ কৰা হৈছিল, বা জ্বলোৱা হৈছিল, সেইখিনি পৰা এইটো মানে ডিৰাইভ কৰা হৈছিল বুলি ধৰিব পাৰি। দেন chaitya was a shrine or a Buddhist place of worship where the Buddhist devotees used to assemble for prayers and worship. So chaitya generally কি হয়, আপোনালোকে প্ৰাৰ্থনা গৃহ বুলি ভাবিব পাৰে। Okay, and Sangha Buddhist monastery are traditionally composed of 4 groups: monks, nuns, laymen, and lay women. The Sangha is a part together with the Buddha and the Dharma of the threefold refugees. Dharma mane teaching বুলি কোৱা হৈছে, a basic creed of Buddhism,
The Sangha originated in the group of disciples who renounced the worldly life to wander with the Buddha and listen to his teachings. After the Buddha's days, his disciples continued to live together as a community, wandering from place to place, living off the receipt of alms. Itu বহুত ভাল কথা আছিল. Then the Sangha originated in the group of disciples who renounced a worldly life to wander with the Buddha and listen to his teaching. After the Buddha's death, his disciples continued to live together as a community, wandering from place to place, living off the receipt of alms. So আমি গম পালো যে সংঘত কি হয় 4 টাইপৰ সংঘ মানে আমি গম পাও ন ইনকি ৰাইট সংঘত বহুত মানুহৰ দ্বাৰা কম্পোজ হয় ইয়াত 4টা গ্ৰুপ আছিল মংস নানস লেমেন আৰু লে ওমেন ঠিক আছে এটো বুদ্ধৰে এটা পাৰ্ট আছিল তাত তেওঁৰ ডিসিপলস সকলে তেওঁৰ টিচিংছ খিনি শুনিছিল আৰু তেওঁৰ মৃত্যুৰ পাছতো তেওঁৰ ডিসিপলস খিনি এই সংঘ এটো কন্টিনিউ ৰাখে আই হোপ ইট ইজ ক্লিয়াৰ টু নাও কেইটামান ফ্যাক্টস আছে যিখিনি মনত ৰাখিলে হয়তো আৰু MCQ কৰাত সহায় হ'ব যেনেকৈ অৱেষ্টা কেতিয়াবা জেন্ট অৱেষ্টা বুলি কোৱা হয় আৰু অৱেষ্টা কি হয় বহুতবাৰ সুধিছে অৱেষ্টা একচুয়ালি sacred book of Zoroastrianism containing its cosmogony law liturgy the teachings of the prophet Zoroaster so অৱেষ্টা সহজ অৰ্থত মন ৰাখিব যাক জেন্ট অৱেষ্টা বুলি কোৱা হয় কি হয় এখন জoroastrianismৰ এখন মানে ধৰ্মীয় কিতাপ হয় ঠিক আছে অৱেষ্টা মনত ৰাখিব তাত তেওঁলোকৰ প্ৰফেট জoroasterৰ টিচিংছ খিনি পোৱা যায় দেন বিনায়া পিটকা কি থাকে contains the rules of the order of Buddhist monk which he must be observed for achieving purity of his conduct hence it is also called the book of discipline. It is in turn has 3 books, namely Sutta Vibhanga, Khandaka, and Parika. আপোনালোকে সহজ অৰ্থত মনত ৰাখিব বিনায়া পিটকাত কি থাকে এই বুদ্ধিষ্ট মংসকলে কেনেকৈ এটা পিউৰিটি ৰাখে তেওঁলোকৰ লাইফষ্টাইলত তেওঁলোকে যে মংক হিচাপে তেওঁলোকে কেনেকৈ শুদ্ধতা ৰাখিব পাৰে right কেনেকৈ শুদ্ধতাৰে কামখিনি কৰিব পাৰে সেই ৰুলছ খিনি কথা বিনায়া পিটকাত থাকে কাৰণে এইখনক বুক অফ ডিসিপ্লিন বুলি কোৱা হয় and Tripitaka also known as threefold of basket include Vinaya Pitaka Sutta Pitaka and Abhidhamma Pitaka এই ত্ৰিপিটকাত তিনিখন মানে পিটকাৰ বিষয়ে উল্লেখ আছে যিয়া আছে বিনায়া পিটকা সুত্তা পিটকা আৰু অভিধামা পিটকা then Jainas আমি জানো জৈন সকলৰ কথা নকলে হ'ব যে তেওঁলোক the followers of Mahavira okay who had to lead very simple lives begging for food and এইখিনি কথা ইমানখিনি জানিলো আপোনালোকৰ কাৰণে যথেষ্ট মুঠতে এই যে বেসিকে মই দেখা পাও অৱেষ্টা আৰু বিনায়া পিটকা আৰু ত্ৰিপিটকাৰ বিষয়ে সুধিছো now question number 10 most of Ashoka's inscriptions were in Prakrit and were written in Brahmi script Dhamma Mahamatta were officials appointed by Ashoka who went from place to place teaching people about Dhamma. Then third statement, the state emblem of India is a representative of lion capital Ashoka, capital of Ashoka Sarnath. Then Devanam Priya, Sanskrit Devanam Priya, meaning beloved of the gods, and Priyadarshi were the other names of Ashoka. Halke statement kini sale prothomor pora so etia kobo lage je kun gita statement শুদ্ধ হয় অপচন খিনি চাও আৰু ইয়াত শুদ্ধ হ'ব ডি অৰ্থাৎ গুটেখিনিয়ে শুদ্ধ so most of the Ashoka's inscription মনত ৰাখিব প্ৰায়বিলাক inscriptions প্ৰাকৃত ল্যাঙ্গুৱেজত লিখা হৈছিল প্ৰাকৃতত আছিল মানে আৰু ব্ৰাহ্মী স্ক্ৰিপ্টত লিখা হৈছিল so মানে ল্যাঙ্গুৱেজটো হেইটো প্ৰাকৃত আছিল আৰু লিখিছিল তেওঁলোকে ব্ৰাহ্মী স্ক্ৰিপ্ট আপোনালোকে কম পাইছে যে আমি অসমীয়া লিখো ৰাইট নেকি স্ক্ৰিপ্টিং টু আছিল ব্ৰাহ্মী স্ক্ৰিপ্ট আৰু যেটো ভাষা ইউজ কৰিছিল হেতু আছিল প্ৰাকৃত Ashoka's inscription খিনি ম্যাক্সিমাম প্ৰাকৃতত আছিল now both were common among his subjects এই দুইটাই কমন আছিল তেওঁলোকৰ সাবজেক্ট খিনি মানে তেওঁলোকৰ প্ৰজাসকলৰ মাজত
And Ashoka was the first ruler who tried to take his message to the people through inscription. সম্ৰাট অশোকে কি কৰিছিল ইনস্ক্ৰিপশ্যনৰ যোগেদিয়েই তেওঁৰ প্ৰজাসকললৈ মেছেজ দিবলৈ কৈছিল যিখিনি ইনস্ক্ৰিপশ্যন নেকি আজিকালি আমি পঢ়িবলৈ পাওঁ Now, is a Brahmi script used on the Indian subcontinent and in Central Asia during the final centuries of BC and the early centuries of CE. ঠিক আছে এইটো ব্ৰাহ্মী স্ক্ৰিপ্ট ইণ্ডিয়ান সাবকন্টিনেন্ট আৰু চেন্ট্ৰেল এছিয়াটো ইউজ কৰা হৈছিল আৰু এইটো ব্ৰাহ্মী ইনস্ক্ৰিপশ্যনছ আৰ দ্য মোষ্ট are the rock cut edicts of Ashoka in north central India dated to 250 to 232 BC. So rock cut edict bilakot ei Brahmi script to use korisil Ashokar. Yaar dated to ami dhoribo paro 250 পৰা 230 BC before Christ. And the script was deciphered in 1837 by James Prinsep, an archaeologist, philologist, and official of the British Indian Company. এটো সুধিছে আসলে এই ব্ৰাহ্মী স্ক্ৰিপ্টটো যে ডেচিফাৰ কৰা হৈছিল কোনে কৰিছিল তেওঁ হৈছিল জেমছ প্ৰিন্সেপ আৰু 1837 তেওঁ কৰিছিল তো গম পালো এইখিনি কথা then people in Ashoka's empire followed different religions and this sometimes led to conflict so Ashoka felt it was his duty to solve this problem so he appointed officials known as Dhamma Mahamatta who went from place to place teaching people about the Dhamma. Besides, Ashoka got his message inscribed on rocks and pillars, instructing his officials to read his message to those who could not read it themselves. So, যেতিয়া সম্ৰাট অশোকে দেখিলে যে তেওঁৰ ৰাজ্যকালত বহুত বেলেগ বেলেগ ধৰ্ম ফলো কৰি পেলাই বহুত ধৰণৰ ডিভিজন আহিছিল বা বহুত কনফ্লিক্ট আহিছিল তেতিয়া তেওঁ ধম্মা মহামাত্তা নামৰ অফিচিয়েলছ খিনি এপইণ্ট কৰে সেইখিনি অফিচিয়েল যিখিনিয়ে নেকি এজেগাৰ পৰা আন এজেগালৈ গৈ সেই প্ৰজাসকলৰ মাজত ধৰ্মৰ বিষয়ে নামটো মনত ৰাখিব ধম্মা মহামাত্তা এইবিলাক অশোকাৰ দ্বাৰা এপইণ্ট কৰা অফিচিয়েল আছিল স্পেচিয়েলি এই ধৰ্মৰ কথা শিকাবৰ কাৰণে আৰু তেওঁতো অশোকাইটো আমি গম পালো যে ৰক স্ক্ৰিপ্ট খিনিত ব্ৰাহ্মী স্ক্ৰিপ্টে লিখি পেলাই পিলাৰ্ছ খিনিটো লিখি পেলাই তেওঁ কি কৰিছিল সেই মানুহসকলক ইনফৰমেশ্যন দিছিল মেছেজ দিছিল যিসকলৰ ওচৰত তেওঁ নিজে যাব পৰা নাছিল ঠিক আছে then lion capital is most celebrated Ashokan pillars erected at Sarnath the site of Buddha's first sermon where he shared the four noble truths the dharma or the law currently the pillar remains where it was originally chunked into the ground but the capital is now on display at the Sarnath Museum now it is a pillar that was adopted as the national emblem of India. মনত ৰাখিব অশোকাৰ লায়ন কেপিটেল সাৰনাথ য'ত নেকি তেওঁ ফাৰ্ষ্ট চাৰ্মন দিছিল চাৰিটা নবল ট্ৰুথৰ কথা কোৱা হৈছিল এই লায়ন কেপিটেল সাৰনাথকে কেন্দ্ৰ কৰি পেলাই আমাৰ নেশ্যনেল এমব্লেমটো বনোৱা হৈছিল now অশোকাৰ বিষয়ে যেতিয়া ইমানখিনি জানিলো আৰু জানিব লাগিব যে তেওঁৰ বেলেগ বেলেগ কি নাম আছিল various national names of Ashoka include Buddha Sakya Dharmasaka, Devanam Priya, and Devanam Priya means beloved of the gods in Sanskrit, and then Priyadasi. So, ekhini teore beleg naam ase. These are the different names of Ashoka. I hope this is clear to you. So, coming to the next question. আমি ইমানখিনি যিখিনি পঢ়িলো এইখিনি বহুতে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আৰু ইয়াৰ পৰা কুৱেশ্যনছ অহা দেখা যায় So, আকৌ এবাৰ আপোনালোকে ভিডিঅ'টো ৰিপিট কৰি পেলাই শুনি ল'ব নেক্সট কুৱেশ্যন consider the following Grihapatis independent farmers Ujhabhar ordinary ploughmen Velarar large landowners then Kedasier landless laborers and Grama Vojaka মানে village headmen এখিনি with reference to the history of North and South India which are correct limits. So, শুদ্ধটো কৈ দিছো গুটেখিনি ঠিকে আছে that is answer D. So, Grihapati মানে independent farmers, Ujhabhar মানে ordinary ploughmen, Velarar মানে large land owners, then Kadashiar মানে landless laborers and Gram Bhojaka means village headmen. Next question. With reference to the history of India,
which of the given statement is not correct about Mathura? Mathura বিষয়ে not correct দেখুৱাইছে এইবোৰ দিছে মনত ৰাখিব কোৱেশ্যনত সদায় correct or not correct to we have to focus on. So ইয়াত কৈছে a statement Mathura was located at the crossroads of two major roads of travel and trade from the northwest to the east, from north to south. Statement B, Mathura was known for extremely fine sculpture in ancient time. Statement C, Mathura was the second capital of Kusanans. And statement D, Roman lamps, glassware, and gems have been found in Mathura. So ইয়াত কোনটো শুদ্ধ নহয় ইয়াত ডি টো শুদ্ধ নহয় কাৰণ নাহক আমি চাও Arikamedu, the ancient Roman trade center, Paduserit, on the right bank of Aryan Kupam River. It has a long history that dated back to the 2nd century BC. So Arikamedu was a coastal settlement where ships unloaded goods from the distant lands. A massive brick structure which may have been a warehouse and was found at the site. So Roman lamps, glassware, and gems have been found at the site of Arikamedu, not Mathura. So এইখিনি মনত ৰাখিব লাগিব আমি just a minute I have to clear this. Okay, next question regarding ring wells. So ring wells are বিষয়ে আমি জানিব লাগিব so statement হিটা sign of ring wells were a type of structure in which rows of pot and or ceramic rings arranged one on top of the other. Ring wells have been used as toilets, as drain, and as garbage dumps. Ring wells were absent in Mauryan period, and ring wells were found in individual houses. So what will be the correct option? And correct option is that C, that is ring wells were absent in Mauryan period. Etu bhul hoisil. So poa goisil tat. So ahokson ami ring wells or বিষয়ে চাও অলপ কি বস্তু এটা নতুন term. In many cities, archaeologists have found rows of pot ceramic rings arranged one on top of the other. These are known as ring wells. Okay, মানে rows of pot বা ceramic rings ইটোৰ ওপৰত হিটো আছিল হেতুক আমি হেতু মানে কি বুলি নাম দিছিল ring wells বুলি কৈছিল and this seem to have been used as a toilet. আমি যেনেকৈ এতিয়া toilets ইউজ কৰো তেনেকৈ হেতু সময়ত ring wells of toilets হিচাপে ইউজ কৰিছিল বা drains or garbage dumps ইউজ কৰিছিল. These ring wells were usually found in individual houses. Okay, it is then in an excavation at Puranas Kila in 2014, ring wells were discovered dating back to Mauryan period. So question of question statement sheet question যে Mauryan statement C আছিল I think Mauryan period or নহয় বুলি কৈছিল কিন্তু এইটো ring wells খিনি যেতিয়া হেই কৰা হল তেতিয়া গম পোৱা গল যে এইটো Mauryan period ৰে আছিল. So as per Archaeological Survey of India, it is a drain, probably a kitchen in the Mauryan period. So দিয়া হোৱা option of the C2 ভুল আছিল বাকিখিনি শুদ্ধ. I think আজিলৈ ইমানখিনি question is sufficient. এইখিনি question একে আকৌ এবাৰ ভালকৈ চাই ল'ব. Next lecture আৰু কিছুমান important question discuss কৰিম. তেতিয়ালৈকে প্ৰিপাৰেচনৰ লগত প্ৰিপেয়াৰ কৰি যাওক ভালকৈ পঢ়ক. Take care. জয় অসম.